Stop kasih obat bagi anak kalau lagi batuk pilek karena obat bisa membahayakannya di masa akan datang. Maka mendingan bunda check out Babyo CNF ini. Ini essential oil diformulasikan khusus untuk mengurangi batuk pilek bagi anak. Cukup dioleskan di bagian lehernya, bagian badannya, bagian punggungnya setiap 2 jam sekali kalau lagi batuk pilek. Babyo CNF ini masih satu produsen dengan Freshcare. Jadi kalau soal kualitas kita tahulah. Tapi bedanya kalau Babyo ini diformulasikan khusus untuk anak-anak, sedangkan ini untuk orang dewasa. Jadi panasnya atau kehangatannya itu sudah disesuaikan dengan kulit bayi. Khusus buat bunda yang nggak panikan kalau lagi batuk pilek, langsung saja check out di pojok kiri bawah sebelah sini.